Þú veist, í next episode ég gerði þannan hér Godzilla. Þú veist að ég gerði þessu í next video. So, down below, click the like button. Horfa sem ég gleymdi að horfa á það. Click the like button. We're gonna make a triceratops. We're gonna wait to hatch. It's not gonna hatch. We're gonna just wait a while and build his cage. Mjög hættulegt. Þetta hér er mjög hættulegt. Verður ekki að fara ofan. Og þeir setja svona líka. Einhver kallur getur þetta. Og press the like button og prófðu að spila leikinn. En hann kemur ekki, prófðu aftur á. The Ceratops is svo stór. Og verður að bíða eftir það down below. Prófðu að gera Jurassic World alveg eins og ég. Og þú verður í next episode our dinosaur is gonna hatch. This video is gonna really long. This is really good staður to make a triceratops. You remember, he has three horns. If not horn, you're gonna like it. So like the triceratops. Press the like button below. Prófðu að gera líka videos. Prófðu að gera fullt af videos til að allir gera. Þá allir sé þig. Nú prófðu að spila leiki. Ef þú ert ekki límót, þá ertu fáði allar risaluna. Þegar ég er ekki líf, þá gerir bara fullt á risal. Alltaf ekki nára með torches
Ef þú látir ekki, þá verður ekki vorum verður látir. Býta þess. Viltu fara með Óla heim til hans að mála? Nei. Ég komin aftur. Þarna. Núna. Opa sí. Við ætlum að núna að í næstan er nóttinni búin. Prófum ekki að komið. Prófum það. Prófum ekki að komið að það er búin nóttin. Prófum það. Prófðu að gera fullt á verjós, þá allir mun sjá þig. En það tekur smá lengi. Þá eru þarna vinnumaður minn prófa að láta ykkur fá leikinn. Og prófa að láta alla þá lagast stundum virkar það ekki bara vera mjög pyrraður en þú getur gerð mjög mikið verið ef allir í heiminum elskar það þá þið ríkir og við verðum að gera eitthvað til að þetta opnist. Ég manna ekki. Við nýta lífar. Prófðu að gera fullt á verjós. Ég veit ekki einhvað sem ég veit ekki hvað að gera í hinn verjós gera einhvað eða prófum að fá byssu. We need ammo. These guys are really strong. Þetta getur farið hér og þá ferða þá getur við gerir annað velja prófum að gera T-Rex hvað ferðum við? Nei að T-Rex I need another T-Rex. That's a belt. Very, very length here. Over here.
Og da gjorde jeg bare grep med han og T-Rex. Yes, it's perfect. Perfect. Så gjorde vi få bare 2 T-Rex. Boom. I got the 2 T-Rex. That is 100%. This is 100%. Wait, this is not work. This is not work. What? This is not work. We have to put it in our chest then. 2 DNA. Vi glemtum. Nei, gjør meg det da. Jesus. Nei, vi har lagt den. Da vet jeg ikke nei hva jeg er. Så vet jeg, dette er ikke stjåring. Dette er stjåring nå. Computer. There. To look at. The liver now. Need that liver down below. Where is the liver? And you know it. Say them now. We need that. Did I see? I saw something I need. Oh, the garbage. Got the don't want that. To capture that. The guys. Sir. Sir. What is that though? Nay! Broke it. Freaking. Sorry. Sorry about that. Sorry for a very good for that. Scrapping! Got it though! It's right here. My father. Attack finish. Number 2 key card. Read number 2 key card. Where's that key card? Where is it? Where is that?
kikkart. Það er ég. Kikkart. Hvað? Má ég líka? Þú fær 20 mínútur, ég 10 mínútur. Ég í 40. Ég sko í video. Allir eru að sjá mig. Verðum að finna þetta keycard. Hvað er það? Keycard? Verðum býta hans. Hvað? Nei, þetta drast er gróð. Má ég byggja þegar því að því að hvað þú máttu og ég marka mig 20. Nei. Ég 10, ok? Nei. Þetta alltaf að ég. Hæ. Fyrir ekki fyrir þetta. Ég var bara að tala við bróðir minn. Fyrir ekki fyrir þetta. Ég var bara að leita á kí... Verðum að finna þetta. Guys, down below. Hvar er þetta keycard? Láðu mig vita. Down below, láttu mig vita þið finnur það keycard. Ég veit það ekki. Verðum að finna keycard. Hei, gaf ég. Bytta aðeins. Þetta er mjög byrjandi. Bróðir minn er alltaf að koma að tala við mig. Við verðum að finna keycard. Ef þið séðu það, sérðu það, þá láttum við vita. Þetta er ég veit það ekki. Keycard number 2. Þetta er númer 2. Loksins númer 2. Nei! Ég brotnaði það. Ég var að gera bye bye byssa. Þetta er mjög pinnandi. Hvað er þetta? Númer 9. Ó, password. Svona. Come on, farðu. Loksins. Það er maður bara ég veit ekki hvað ég er að gera núna. Yes, þetta. Ég þarf ekki þetta og þetta ég ári þetta. Það er risalur til að grínast. Það er að lasa raptor og einhvað gott. Ég veit það ekki. Það ætlar að fólk að koma. Ég veit ekki hvernig ætlar að... Við getum notið þetta til að brjóta inn. Rama. Til að einhver kemur
risala ætlar að bíta þig, þá getum við rafmagnað. Taktu night vision af. Tökum bara night vision af. Og þetta er miklu betra. Góði! Stopp! Please, stopp að blika. Lagsins. Yes. Kill a daddy. Kill him. Yes. Double kill. Sverði mun gera þetta. Já. Endur. Nei, ég var að gera tortis. Alls þar. Ég þarf ekki þetta. Torches, please. Torch, please. Fyrir bara elgósi. Please. Diamond horse over. Nei, prófum hvað er þetta. Double out. Hvað er þetta? Wow! A giant enormous! Já. Er það slime king? Júra. Double out. Hvað er bara að drepa þetta? Nei! Ég nenn ekki. Slime. Slime, die. Ég verð að henda slæminu. 1, 2 og pick it up. Yes! Promo blaze. Já. Wow. 3. Yay. Hvað? Þetta er mjög pyrrandi. Prófum. Nei, ég láka ekki þetta. Saflar. Ew. Gross. Þetta. Þetta. Sand! Get out of here! Nei! Fari! Don't. Yes! Dad. No! Check. Okay, next question. Yes. Got it though. Sarah. Triceratops. The one that made it. Yosh. You better get that though. Þessi Triceratops vantar
verið ljós. Ó, það er hóla. Prófum hóla ringina. Hvað gerir hann? 1, 2 og... Ó, hann náður honum. Ó, þetta er flott. Ef einhver sleppir þá get ég hólar heng þá. Þetta er mjög pyrrandi. Bróðir minn er að trufla mig. Náðum þessu. Takk fyrir. Nei, ég get ekki náðu honum. Þetta er mjög pyrrandi. Einni heimsók til mín. Það er mjög pyrrandi. Please. Guys, þetta er mjög lang video. Og ég stoppa núna eða ekki. Það skulum bara setja á plane. Plane. Da da da. Da. Gefðu mér þetta. Gefðu mér þetta. Nen, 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 nen. Látum þetta líka. Da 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 da. Wow, þetta er huge. Wow, ginormous. Laskalum. Laskalum bara bring the DNA. Hættum þetta í burtu. Prófum þetta. Ég get ekki að setja þetta niður. Allir fjölskylda mín er að bara byrja á mig og vinurum minn. Allir verðið. Ég bara veit ekki. Laskulum bara hendum þessu bara í búinn. Nú skulum fá þetta til að þetta er leyni. Thank you.
Nej, jag tar detta. Snowboardarna. Nej, jag tar av PlayStation. Några. Sådär. Bla, bla. Två. Thank you.
Hvað þurfum við aftur? Hvað var ég setja fullt á staf. Við þurfum að sumi slappa þegar hann að ketsa hann inn á bot. Einhver risala attacks or village. We're gonna make a crap ton of dinosaurs. Nei. Vorum fram mor. Prófum. Please don't kill our triceratops. No, not that. Please don't. Oh, it's ginormous. What is it? Oh, come on. Kill him. He is so big. He's ginormous. We need another wall. Hey. Did he escape the Triceratops?
tea to escape the prison can be Triceratops. I got the Ceratops. Really? Sorry, Triceratops. Sorry. Gonna capture that big guy. Big guy. He's ginormous. Ginormous. Get him. No, ginormous guy. Come here. Big. Sorry. What? I lost it. Get here. I got him. Did you see that? It was ginormous. Was the greenest?
yeah. Ég er mjög þreyttur á þessu. Við erum búin að gera svona. Ó. Ég gleymdi. Við þurfum.
guys. Over on the server. And I keep... we're gonna keep moving. Yeah, so good. Covid. There's a bucket. Where's the lever? Here is it. Thank you. Nay. This lever. Zanna. Nei, þetta er mitt lífið. Ekki nota lífar. Hvað við ekki nú? Herra, Gabriel. 500 eftir að spraða strími og búið. Já. Það erum svo okkur. Guys, 5 mínútur þá ætlum við að enda server. Í 5 minutes. It's gone now. Gone. Tools.
the tunes? Þetta er bara tunes, allt sem að stendur tunes fyrir. Dressing girl tunes. Já, herri, sefles núna. Það, núna tíminn búinn. Fimm myndunir eru búnar. Alla segja bless. Alla segja bless. Bless.